Ku yandi makuru dufise hano nuko ubusanzwe novuga arongoye ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA, Gianni Infantino, ategekanya novuga kugendera Uburundi bwacu mu rugendo rw'akazi hano iwacu mu Burundi. Azohamara iminsi igera kuri 2, igenekerezo ya 21 n'igenekerezo ya 22. Ukabona rero yuko urwo rugendo rugamije novuga mu kurabira hamwe aho iterambere ry'umupira w'amaguru rigeze hano iwacu mu Burundi. Ukabona yuko ari ibikorwa asanzwe novuga amazemwe n'iminsi mu kugendera amafederasiyo membre Ama association za FIFA. Membre ya FIFA. Ni igikorwa ariko arakora, avuga ati ku mugabane wa Afrika nivyo numwe yavuga ati turaba ingene twoteza imbere football mu mugabane wa Afrika. Murabona yuko ndetse na bimwe vyari vyaratanguye hariya i Buraya, murazi yuko bimwe vya Super League ho bavyanse, hariho ngako mugabane wa Afrika we yaravyemeye, aravuga ati hariho imigwi dukwiye kugira kugira ngo ibintu vyerekane ko football iteye imbere. Mwara ko byatanguye Super League ngaha ku mugabane wa Afrika, ejo bundi hari inkino zabaye, n'ubu zizobandanya. Iki naco ico iki kizoba kimuzanye nuku kugira ngo guhimiriza ibihugu byo ku mugabane wa Afrika n'Uburundi burimwo, kugira ngo bateze imbere urukino rw'umupira w'amaguru biciye mu migambi ya bitiriye FIFA Forward. FIFA Forward. Urumva yuko azobonana n'abategetsi bo muri federation ngabo iwacu ndetse n'abategetsi b'igihugu z'igihugu. Kugira ngo bashobore kuganira ukungene le football yotera imbere hano mu Burundi. Kazoba ari n'akaryo keza ko kumwereka aho tugejeje kubaka ikibuga cacu, Stade Intwari. Yaterereye cyane. Cyane gose, n'ibikorwa arashobora kunyaruka kuko ejo bundi murazi yuko abahinga bo muri FIFA ndetse n'abo muri CAF baciye hano kugira ngo barabe ibikorwa aho bigeze, kugira ngo bashobore gutanga wa musezero wa kijambere. Kumbure nakaryo keza ko nibamara kuganira bazomusaba ati twari twifuza yuko nukuri boturonsa vyihuse kugira ngo turabe yuko ibintu vyonyaruka, stade gatanga kinako mu maguru masha. Bon, ni iteka ku gihugu Alonso, ni iteka ku gihugu kwakira umushitsi wo ku rwego rwo hejuru nk'uyu. Ni ibintu bidasanzwe kuko nibaza yuko hari ibihugu byinshi bitaronka aya mahirwe. Twe dukwiye kuyishimira kuko uyu ni umushitsi wo ku rwego rwo hejuru. Cyane gose. Ntabwo rero aba ari umushitsi dukwiye kwishimira kubera ko turonse umushitsi gusa yitwa Infantino ari perezida wa FIFA. Icyo twishimira cyane Alonso, kenshi ingendo nk'izi uzivyaje umusaruro zisiga ivyama byiza. Ubwa mbere bwobwo ni gako umuntu nk'uyu aza hakabura ikintu asize yemereye igihugu. Urumva asiga yemereye igihugu kijanye n'iki, kijanye n'iryo terambere ry'umupira nyene mu kugira ico avuze, kuko mumushikiriza ibimaze gukora, hari ibiba bigaragara, muramwereka football yanyu aho igeze muri rusangi. Buriya nka ya zuguru twahoramwo yo kuvuga ngo Kameruni tugira tuyikuremwo, nka biriya ntuge ngo ntivyamushikiriye kubona nyene ko hariho Kameruni hariya ibangamiwe ku rukino rwa nyuma na n'intamba mu rugamba. Biriya byose ababibona, iyo progression abayizi. No muntu byoroshe ko aronka n'amakuru. Nasanze ari no muntu aciye ubwenge cyane kuko afise indimi zine zose azivuga ku rwego rumwe. Ni umutaliyano no mugabo hambavu y'igitaliyano, ikiespanyol kivuga neza cyane, icongereza kivuga neza cyane, igifaransa co umengo ni umufaransa nyene. Bon, ibyo rero iby'indimi biroroha ko umuntu ashobora kumenya amakuru y'ahantu par rapport n'ururimi nyene bavuga. N'ubwo rugendo ruzomworohera bivanye n'ubwo bushobozi bwiwe bwo igikurikira abo bigendana. Uyu ni umuntu agendana n'abantu benshi. Urazi hariyo nk'abantu nka ba Arsene Wenger bari muri komite za FIFA, bariya baje. Donc mu bantu bashobora kugendana niyo atoba ari uyu Wenga, mu bantu bashobora kugendana ni ba bantu nabo nyene bashobora kugira ico basize nka experience. Tureke kubibonera gusa mu byo bashobora guterera canke iki, mugabo ndiko ndakwereka ko hariyo passage z'abantu ahantu kanaka zisiga umusaruro mwiza, zisiga hari ikintu bashoboye guterera kandi gifaditse gishobora gutuma ibintu bija imbere. Urugendo rwiwe rero akazoba ayaga n'abayobozi bwa ba federasiyo, ariko kandi n'abayobozi b'igihugu. Waruhejeje kuvuga ikintu ca stade Intwari, arashobora kuzobona ndazi bazonamutemberezaho. Batanahamutembereje yoba ari échec kuri twebwe, kuko kiriya kibuga kiriko cubakwa mu mugambi witiriwe kwitera iteka. Iryo teka none twaba turiko turitera ntituriratira ingenzi, vyoba bigenze gute? Ico ndiba na FIFA yaraterereye bikomeye cane kino kibuga. Cane. Uretse nawe arashobora kuvuga ati: "Nimunyereke bimwe rero mwambwira ko muriko murakora." Ico ni ikintu ciza rero. Je mbonamwo inyungu nyinshi cane ku mupira w'u Burundi muri uru rugendo rw'umushitsi adasanzwe Infantino. Kenshi tumumenyereye agarukiye ngaho mu Rwanda. Uraze ko ariho bashitse icicaro ciki, bahashize icicaro c'umupira, donc ca FIFA mu karere, muri kano karere kamaja muri côté ya est, kari ngaha mu Rwanda. Ni naho n'inama zikunda kubera kenshi izo zo ku mugabane wa Afrika. Rero umushitsi w'iteka itariki 21 na 22 na 2 azoba z'ukwezi yibereye kw'icumi azoba ari hano. Azoba yibereye hano.